Уӕ зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Гугкаты Иринӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Хъӕуты чи фӕллой кодта, уыдон сӕ пенсимӕ исынц уӕлӕмхасӕн 2000 сомы фӕрӕзтӕ, хыгъдмӕ бацӕуынц ӕнӕ курдиат фысгӕйӕ, кӕмӕн ӕмбӕлы уӕлӕмхасӕн ӕфтиаг, радзурдзыстӕм. Кастӕн именно теплицӕтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы иу каст. Тӕрсгӕ кодтон, зӕгъын, куыд уыдзӕни, цы уыдзӕни, ерын куы райдайон мӕм, куы нӕ мӕ фӕгӕнӕг, мӕ ныфси нӕ хостон. Ног гӕнӕнтӕ агростартапы руаджы Змейкӕйы дыууӕ хъӕрмуаты байгом кодта Алан Халилов. Зайын кӕны джитъритӕ ӕмӕ памидортӕ, цавӕр нысантӕ ӕвӕры йӕ размӕ ӕрыгон зӕхкусӕг, уый тыххӕй нӕ равдысты. Теннисуарзджытӕ ӕгас Уӕрӕсе ӕрӕмбырд сты. Цӕгат Ирыстоны архайдтой сӕрмагонд чемпионаты. Тӕрхонгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ спортсменты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад у бӕрзонд. Цӕгат Ирыстоны 2000 цӕрӕджы исынц сӕрмагонд уӕлӕмхасӕн фиддон. Ныхас цӕуы ӕгуыст пенсионертыл, хъӕуы 30 азӕй фылдӕр чи фӕллой кодта, уыдоныл. Ӕххуысы бӕрц 2237 сомы. Нымад дзы цӕуы колхозты, совхозты ӕмӕ ӕндӕр хъӕууонхӕдзарадон организациты куысты стаж. Уый фосдарыны зӕххы ӕмӕ кӕсаг парахат кӕныны куыст чи кодта, уыдон. Дӕсныйӕдты хыгъды ис 500 позицийы. Уӕлӕмхасӕн фиддоны тыххӕй курдиат дӕттын нӕ хъӕуы. Автоматикон хуызы йӕ фиддзысты фӕдзӕхстадон пенсиимӕ. Требования следующие. Уӕлӕмхасӕн фиддон исыны тыххӕй хъӕуы пенсийы ацӕуын. Раздӕр пенсийы ацӕуыны рӕстӕг хъуамӕ цардаис хъӕуы. 2002 азӕй ацы домӕн систой. Ныр фӕрӕзтӕ снысан кӕнынц, кӕмӕн ӕмбӕлынц, уыдонӕн. Уӕлдай нӕу, пенсионер хъӕуы цӕргӕйӕ баззад кӕнӕ горӕтмӕ ралыгъд, уый. Дзӕуджыхъӕуы сидтонты афӕндараст кодтой уӕлдӕфон-десантон ӕфсады службӕмӕ. 17 лӕппуйы тагъд ацӕудзысты горӕт Ивановомӕ. Фӕсивӕдӕн арфӕ ракодта ӕфсӕддон комиссариаты минӕвӕрттӕ, республикӕйы ветеранты советы уӕнгтӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы кусджытӕ. Традицимӕ гӕсгӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой уӕлдӕфон-десантон ӕфсады бындурӕвӕрӕг инӕлар Василий Маргеловы цыртдзӕвӕныл. Кандидатты истой домӕнтӕм гӕсгӕ, аргъ кодтой сӕ физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ психологон уавӕрӕн. Абон мах фӕндараст кӕнӕм нӕ кӕстӕр фӕсивӕд уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕдтӕм. Ӕмӕ сӕ службӕ цӕмӕй дзӕбӕх ацӕуа, уый тыххӕй сын мах арфӕ ракӕндзыстӕм Совет ветеранов, администраци, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы, ӕфсӕддон комиссариат дӕр. Лӕппутӕ сфӕнд кӕнынц уырдӕм бахауын. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ архайдтой егъау ахуырты. Ахуыр ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ уыцы-иу рӕстӕг дыууӕ горӕты иуварс кодтой фӕндаггон фыдбылызы фӕстиуджытӕ, стӕй ма хуыссын кодтой егъау зынгсирвӕзт ӕфсӕнвӕндаджы. Зынгхуыссынгӕнджытӕ ӕвӕстиатӕй фыццаг ӕххуыс бакодтой хъыгдард баййафджытӕн ӕмӕ сӕ афтӕмӕй бакодтой дохтырты бӕрны. Ӕппӕтӕй зындӕр фӕткмӕ гӕсгӕ та сӕ бакусын хъуыд Беслӕны. Уым та таурӕгъмӕ гӕсгӕ сыгъд артагимӕ цистернӕ. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджыты бахъуыд сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ фынкӕй спайда кӕнын, цӕмӕй зынгсирвӕзт ахуыссын кӕной ӕмӕ арт сыхаг вагӕттыл ма апарахат уа. Специалисттӕ сӕ хӕстӕ иттӕг хорз сӕххӕст кодтой, равдыстой ӕмбӕлгӕ ӕмархайд, профессионализм ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты раст хатдзӕгтӕ скӕныны дӕсныдзинад. Тренировки проводились в соответствии. Тренировкӕ арӕзт ӕрцыд пъланмӕ гӕсгӕ. Архайдтой дзы республикӕйы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады бынӕттон системӕйы ӕмӕ сӕйраг управленийы ӕппӕт тыхтӕ, мидхъуыддӕгты министрад, ӕвӕстиаты медицинон службӕ, транспорты ӕмӕ фӕндаггон хӕдзарады комитеттӕ. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой чат-бот ӕхсӕнадон транспорты архайды фарстаты фӕдыл. Хъӕппӕрис бахаста вице-премьер Атарты Георгий. Ис социалон хызӕг Телеграм-каналы. Ӕхсӕвӕй-бонӕй фӕндаггон змӕлды оператортӕ кӕсдзысты уавӕрмӕ ӕмӕ исдзысты цӕрджыты фиппаинӕгтӕ ӕмӕ хъӕппӕристӕ. Ӕппӕт курдиӕттӕ дӕр ӕрвыст цӕудзысты дзуапдӕттӕг министрадтӕм. Закъонхӕлдтытӕ та фӕхӕццӕ кӕндзысты барадон органтӕм. Ныр алы аиуварсгӕнинаг фарстайы тыххӕй дӕр фехъусын кӕнӕн уыдзӕн ӕвӕстиатӕй ӕмӕ комкоммӕ дзуапп райсӕн. Чат-боты QR-кодтӕ сты ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕтты. Я думаю, Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыддаг рагӕй хъуыд. Куыд зонын, афтӕмӕй горӕты администрацийы дӕр фехъусын кодтой, чат-бот сӕм кӕй ис. Адӕм дзы пайда кӕнынц ӕви нӕ, уый нӕ зонын. Ацы чат-бот мах фӕнды парахат кӕнын, цӕмӕй ӕппӕт информаци ӕмӕ курдиӕттӕ бынатмӕ хӕццӕ кӕной. Дарддӕр та сыл цӕудзӕн иумӕйаг бӕстон куыст. Фыццаджыдӕр уый фӕкъаддӕр кӕндзӕн фарстатӕ иуварс кӕнын рӕстӕг. Уыимӕ сӕм-иу лӕмбынӕгдӕрӕй кӕсдзыстӕм. Жалобы разного рода на самом деле. Хъӕстытӕ алыхуызон вӕййынц, сӕ фылдӕр баст сты маршрутон такси, автобустӕ, ӕхсӕнадон транспорт кӕй фӕстиат кӕны, уыимӕ. Ӕндӕр аиппытӕ дӕр сӕм разыны. Ӕмткӕй райсгӕ ацы куыстӕн хатдзӕгтӕ кӕндзыстӕм, фарстатӕ дих кӕндзыстӕм ӕмӕ дарддӕр ацы хъӕстытыл бакусдзыстӕм республикӕйы транспортон системӕйы райрӕзты фӕлгӕты. Цӕгат Ирыстоны фӕллойады базарады уавӕрыл ӕрдзырдтой республикӕйы куыстдӕттыны комитеты ӕмбырды. Йӕ разамонӕджы хӕдивӕг Элла Аваковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, регионы куыстуӕтты уавӕр ӕвзӕр нӕу, мызд нӕ фӕстиат кӕнынц, ӕгуыст адӕмы нымӕц у чысыл. Профилон ведомствойы куыстӕн традицимӕ гӕсгӕ хатдзӕгтӕ скӕнынц афӕдзы дыууӕ хатты. Сӕйрагдӕр у афойнадыл ссарын иуварсгӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ сыл бакусын афӕдзы фыццаг ӕмбис. Стыр ӕргом аздӕхтой национ проект «Кадры»-мӕ гӕсгӕ паддзахадон ӕххуысы ног мадзӕлттӕм. Арӕзт у скъоладзаутӕ ӕмӕ студентты профессионалон рӕзтӕн, нырыккон дуджы домӕнтӕм цӕттӕ чи уыдзӕн, ахӕм бӕрзонд квалификациимӕ специалисттӕн. Уымӕй уӕлдай ма ӕххуыс кӕны инвалидтӕн куысты бынӕттӕ ссарынмӕ. Саразынц сын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ цӕрджытӕн хъӕугӕ ифтонггӕрзтимӕ. Дзырдӕн ахӕм фадӕттӕ скӕнӕн ис хӕдзары дӕр. Уый тыххӕй рахай кӕнынц субсиди 200 000 сомы онг. Ӕрдзырдтой ма куыстмӕ исыны лыстӕгдзинӕдтыл, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та хицӕн къордты адӕмы, зӕгъӕм, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ ӕфсӕддон цауты ветерантӕ. Куыстдӕттӕгмӕ фӕстӕмӕ раздӕхынц фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцы хӕрдзтӕ. Если работодатель принимает на работу Куыстдӕттӕг адӕймаджы бынатмӕ куы райсы, уӕд фыццаг, ӕртыккаг ӕмӕ ӕхсӕзӕм мӕй фӕстӕ райсы субсиди фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕр бӕрц. Зӕгъӕм, куысты бынатмӕ кӕй исынц, уыимӕ куыстдӕттӕг йӕхӕдӕг инвалид куы уа, уӕд ӕртӕ мӕйы нӕ исдзӕн субсиди, фӕлӕ ӕхсӕз. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр ӕххуыс кӕнынц ӕрыгон амалхъомтӕн. Гӕнӕнтӕ иу фӕрцы фермертӕм фӕкӕсынц кондад апарахат кӕнынмӕ кӕнӕ та къабазы хи бафӕлварынмӕ. Агростартапӕй спайда кодта Алан Халилов дӕр. Фермер хъӕрмуӕтты байтыдта халсартӕ. Ӕрӕджы зӕхкусӕгимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Знон зайӕгойты зӕнгтӕ баста, абон тыллӕг ӕмбырд кӕны, райсом уӕлдай къалиутӕ тондзӕн Алан. Ӕмӕ афтӕ ӕнӕрлӕугӕйӕ, райдайӕг зӕхкусӕг куыд зӕгъа, афтӕмӕй джитъри донуарзаг у, ӕрмӕст уазал нӕ. Ацы халсар ӕрзайын кӕнын дӕ кӕд фӕнды, уӕд дӕ куысты улӕфӕн бонтӕм ма ӕнхъӕлмӕ кӕс, фӕлӕ Алан йӕ хъӕрмуӕттӕн ӕрмӕст сӕ уындӕй дӕр стыр ӕхцондзинад исы. Алы бон дӕр Алы бон дӕр тонӕм, уымӕ гӕсгӕ ме абон дзы иу уже йӕ размер куы уӕд райсомӕй тынг срӕздзӕни мӕ уже тынг фыдынд джитъри уыдзӕни. Мӕлхӕнӕджы хъуыддаджы нӕ тыхсыс? Нӕ, нӕ. Прям нӕм нӕхимӕ цӕуынц, хъӕуӕй зоны, район дӕр ӕй зоны. Мӕ нӕм ӕрбацӕуынц мӕ чем нежели дард ӕртӕ-цыппар бон кӕуыл цӕуы, ахӕм джитъри балхӕной. Нӕхимӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ нӕхицӕй алхӕссынц джитъри. Хъӕрмуӕтты хӕдзарад саразын Аланы рагӕй фӕндыд. Интернеты та сӕдӕгай видеотӕм бакаст. Февралы мыггӕгтӕ байтыдта ӕмӕ мӕйы фӕстӕ садзӕнтӕ хъӕрмуаты ӕрбынат кодтой рӕгъгай. Кастӕн именно теплицӕтӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ дзы диуц каст. Интересно ӕм касти, зӕн куыд у, фӕлӕ вот тӕрсгӕ кодтон, зӕн куыд уыдзӕни, цы уыдзӕни, ерын куы райдайон мӕм, куы нӕ мӕм фӕгӕнӕн, мӕ ныфси нӕ хастон. Фӕлӕ уже азтӕм гӕсгӕ зӕн, куы нӕ мӕ рауайа, йӕ ӕддӕрӕ зондзынӕн, что мӕнӕ 6-7 азы мӕ зӕрдӕмӕ цыди. Нӕ рауайдзӕни, нӕ рауайдзӕни, фӕлӕ зӕнхӕтӕ хъуамӕ проб кӕнон. Кӕд фӕлтӕрдджын зӕхкусджытӕ экрантӕй куыд ӕууӕндын кодтой, афтӕ ӕнцон нӕ разынд хъуыддаг, уӕддӕр йӕ тыллӕгӕй Алан нӕ хъаст кӕны 200 килойы бонмӕ. Райсомӕй рахизӕм, кӕстӕ кӕнӕм, иу сахат, дыууӕ сахат акусӕм, та улӕфгӕ дӕр акӕнӕм обедӕй. Ахӕм зын куыст дӕр нӕу, уымӕ гӕсгӕ нӕхъӕн бон дзы баст нӕ дӕ райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй. Хур кӕсайӕ дзы бахизӕн нӕ фӕвӕййы. Хъӕрмуат ахӕм ӕрмӕджытӕй арӕзт у, ӕмӕ зайӕгойты хур нӕ судзы. Райдианӕй кӕронмӕ йӕ Алан йӕ бинонтимӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой. Йӕ фарсмӕ дӕр раст ахӕм хъӕрмуат, фӕлӕ уым пъамидортӕ ис. Хъӕрмуаты фӕзуат 430 квадратон метры. Ис дзы ӕртӕ хуызы пъамидор, сырх, розӕхуыз, черри. Нырма хӕрзрӕгъӕд не сты, фӕлӕ дыууӕ боны фӕстӕ тыллӕг ӕрӕмбырд кӕнӕн уыдзӕн. Йӕ рагон бӕллиц сыххӕст кӕнынмӕ Аланмӕ фӕкастысты хъӕууон хӕдзарады министрады. Грант Агростартап-ы фӕлгӕты йын 2 милуан сомы рахай кодтой. Иу уыйбӕрц ма сӕм йӕхӕдӕг дӕр бафтыдта ӕмӕ йӕ куыст размӕ ацыд. Фылдӕр фос дарынмӕ сӕхи аздӕхтой, фӕлӕ мын ӕртӕккӕ кӕм стӕм, мӕнӕ Аланы арендатор, уый дӕр райста грант ӕмӕ куыд ӕм кӕсӕм, афтӕмӕй архайы. Мӕ зӕрдыл дарын, что фӕфылдӕр уыдзӕни фидӕнмӕ ноджы фылдӕр лӕппутӕ райсдзысты грант. Министерство сӕ нӕ никӕмӕн зӕгъы, алкӕмӕн дӕр йӕ къух радары, ххуыс кӕныны къух. Ӕмӕ сын ӕз афтӕ зӕгъын, ма тӕрсут, мӕнӕ бакӕсут, Алан куыд кусы, уымӕ. Уымӕ гӕсгӕ кӕд искӕй фӕндыр бацӕуӕд, амонгӕ дӕр ын бакӕндзӕни. Табуафси, кусгӕ кӕнӕт ӕрмӕстдӕр. Алан Халиловы дӕнцӕг фӕзминаг у, цыфӕнды хъуыддагмӕ дӕр бӕрнонӕй куы бавналай, уӕд дӕ нысан дӕ къухы ӕнӕмӕнг бафтдзӕн. Дзадзойты Фатимӕ, Гаглойты Артур, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Къомайты Русланы номыл космонавтикӕйы скъолайы 14 ахуырдзауы систы ӕппӕтуӕрӕсеон космосон диктанты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Фӕсивӕд хорз цӕттӕдзинад равдыстой астрономи ӕмӕ историйы зонынӕй. Командӕмӕ архайдта ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Космическая экспедиция первых-ы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ августы скъоладзаутӕ абалц кӕндзысты ахуырадон ӕмбырдмӕ Мӕскуымӕ. Уым сбӕрӕг кӕндзысты финалистты. Сӕ бон уыдзӕн Байконур фенын, ӕцӕг ракетӕ куыд уадзынц, уый. Фӕнысан ма кодтой ахуырдзауты проектон архайд дӕр. Хуыздӕрыл банымадтой Баликъоты Садрины куыст. Снысан ӕй кодта ахуыргӕнӕндоны юбилеймӕ инженерон-космосон ахуырадмӕ цы стыр бавӕрӕн бахаста, уый тыххӕй. Сӕ ӕнтыстджын архайды тыххӕй се ппӕт дӕр райстой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон нын у, нӕ сывӕллӕттӕ ахӕм зонындзинӕдтӕ кӕй ӕвдисынц, конкурсты кӕй ӕмбулынц, ахӕм хабӕрттӕ нӕм арӕх вӕййы ӕмӕ нын нӕ зӕрдӕ рухс кӕны сӕ тырнындзинад, сӕ зонындзинӕдтӕ. Сӕ курдиат сын кӕй парахат кӕнӕм, уый нын у ӕхсызгон ӕмӕ ӕвдисӕн у, нӕ куыст раст фӕндагыл кӕй сӕвӕрдтам, уый. Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн спорты тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионат теннисӕй. Фӕзтыл фембӕлдысты ӕгас бӕстӕйӕ профессионалтӕ ӕмӕ спортуарзджытӕ. Матчтӕ рауадысты ирд ӕмӕ цымыдисаг, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Академи Асгарды спортивон бӕрӕгбонмӕ сӕмбӕлд бирӕ адӕм ӕгас бӕстӕйӕ. Кӕфтытӕ, зарджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг цины ӕнкъарӕнтӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат теннисӕй байгом кодтой кадджын уавӕры. Кадджын мадзалы фӕстӕ турнирмӕ цӕттӕгӕнӕн рӕстӕг матчы размӕ базылдысты корттӕ. Ерыстӕ сты фыццаг къӕпхӕны ӕмӕ цӕуынц уӕрӕсейаг чемпионаты фӕлгӕты. Хуыздӕртӕ суӕвыныл архайынц теннисисттӕ, ветерантӕ ӕмӕ ацы спорты фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдон. Сӕйраг домӕн архайджыты кар 30 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Чемпионаты ӕртыккаг бон нӕ республикӕйы номӕй дзы архайы Цӕллагты Иннӕ. Фыццаг сеты кӕронбӕттӕн фембӕлды ӕмбулы цыппар ӕртӕ хыгъдимӕ. Стыр теннисмӕ Иннӕ ӕрбацыд авдаздзыдӕй 14 азы онг тренировкӕ кодта Дзӕуджыхъӕуы, дарддӕр цыппар азы Барселонӕйы. Фӕстӕдӕр спорт ныууагъта, фӕлӕ цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ ракеткӕ ногӕй йӕ къухтӕм райста. Просто хотелось поиграть. Фӕндыдис мӕ ахъазын, рагӕй нӕ архайдтон ерысты. Ӕстдӕсаздзыдӕй ныууагътон спорт ӕмӕ ныр сфӕнд кодтон мӕ ивгъуыды бонтӕ ӕрымысын. Мӕ ныхмӕлӕууӕг хорз цӕттӕгонд уыд, дзӕбӕх хъазыд. Виолетта Холод та кӕд профессионал нӕу, уӕддӕр Уӕрӕсейы ВЕТ-туры нымад у фыццаг ракеткӕйыл. Стыр теннисы архайы 9 азы. Финал ӕнцон нӕ рауад, фӕлӕ йӕ ныфс ӕрмӕст уӕлахизыл дары. Я бью форхенд. Акъуырын форхенд, пурти бынатмӕ сӕмбӕлын кӕнын. Хаттӕй-хатт алцыдӕр хорз рауайы, фӕлӕ ӕз профессионал нӕ дӕн, мӕ бон куыд у, афтӕ хъазын. Матчтӕ цӕуынц куыд хицӕнтӕй, афтӕ къордгай дӕр. Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат ӕрбангом кодта 100 архайӕгӕй фылдӕр. У нас есть Пермь, Свердловск. Суазӕг кодтам Пермь, Свердловск, Мӕскуы, Воронеж, Хъырымы минӕвӕртты. Стыр делегаци нӕм ис. Донецкы областӕй дӕр нӕм уӕдӕ ссыд спортсментӕ. Уыимӕ Ростов, Краснодар ӕмӕ Стъараполӕй. Уыдон нӕ хорз хӕлӕрттӕ сты. Ацы аз нӕм 100 архайӕгӕй фылдӕр ис. Сӕйраг домӕн архайджыты кар 30 азы кӕуыл цӕуы ӕмӕ уыдонӕй хистӕртӕ. Се хсӕн 75 азӕй хистӕр дӕр разынд. Ацы хъазт хуымӕтӕг нӕу, фӕлӕ у цымыдисаг, домы цырд архайд ӕмӕ лӕмбынӕгдзинад. Уӕдӕ физикон цӕттӕдзинад дӕр хъуамӕ уа ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадыл. Стыр теннисы хи бафӕлварын се ппӕты бон дӕр у, фӕлӕ хъуамӕ цӕттӕ уай зындзинӕдтӕм. Теннис – это тот вид спорта. Теннис у ахӕм спорт, адӕмы чи ӕнгом кӕны. Ацы спортӕй чи ахъазыд, уыдон ӕнӕмӕнг хорз хӕлӕрттӕ свӕййынц. Бирӕ азты уыцы ӕмбалдзинад фӕхӕссынц. Ерыстӕ цыдысты 5 боны. Цӕгат Ирыстонӕй дзы архайдтой 20 адӕймаджы. Ветеранты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат равдыста. Стыр теннис парахат кӕй у, архайӕн дзы ис алы карӕн дӕр. Гукаты Ирина, Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Дудайты Арсен, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзизӕр.